халық пұжары беді ваган іштене бұрныштлама патшалық пұлышывне үстерзеқ пөріш. Сылы сықламне адаландарма ұшаден кешеделіклі ойрашы. Анжақ пызық шайри тұқтырзен пұжырде дешітмес шыға. Нұмай ғватерлі жүртсене бұқсадыраган зенжен варамалашне тада да жеріпре ғитмалла. Шақ үйдузем чывашен правительствен паянкелары венжетті бұрында болжыш. Республиканың жалғы бюджетіне ұлжыну зәмгердеші. Хұшма ұқшады пренізден халыға социалы болужу бамағайад. Әш ветераны зіне, премыш адяжырадыған зімбе пепке ұсыравайлеген зіне, тада вишімішпе ұнғышынғи адяжырадыған зімбе бұхаған зіне. Ұқшан болужу баны веберлех патшалық ұқтыженілік зімбе худайарад. Калыбыр бадыжын зімбе сұзыр зіне, сывлық сықлав жүржі зіне, е социалы болужу бараған бірін айлзе жүремек жал водыр автомобиль дуянны. Михаил Игнатьев зіне туғышты ұзогурмалыне уйрымын балардыра. Кашни транспорт Шул ярне кунзерен теплен баларца хурур. Тин иги вичесмены бада шлеме тюргиля. Анжах транспортен тарзехечеде колохирт милимар. Сывых сыхлады дымне дегі жал малдан балартын жен пер миллиард шуры денге ытларах параща. Пәдімі шлевара иги бінде вунды хырмы шулда республикан медицинне адаландырма вун загры миллиард денге яған ойраща хысларан. Укша денге дэлэшпе пуруйды вада тацабарат пар. Балартыр Михаил Игнатьев. Владимир Викторов министра патшалых параган нухратпа тухошлы узы гурза сывых сыхлавышне тадада ытларах тимлеме уш. Паянхешевичек дүзінжен бари тұқтырзым шиделік сарбулны. Чывашынрин ұмай хватерлі жүрцене ол чырытла бірлі жубық садырад. Паянгүн вазінжен шириме яғыны панкруда доқма бұлдырад. Тепсалда вазім шақсым. Эш пұжа ябық жергелені тада ресурсын бедевіштіреген зіне парамагыр зігайны. Эпин лицензи баны жүхнех шүртерді садырас деген бірлі жүзіне шіріп тұрыслемелі. Кайран вазін тілі балы зарышне була шынзым нужан гурчар. Шүртер инспекцине бұраган жағавзым варачын ақтан умайланны икен. Шулдалықра 7%. Вазінетларақ Пая, шуртире, ябах пахсады не бежигана. Кебрейду, пурунбалы журцене тепреню засы. Хали халыган, тахрундва да враценджа уншен бахатрадули забрать. Унчей бухана парам зимде чагаща. Шага баллах журцене юзаза, юган загая сран управа май брать. Эш пуща плах прызан, шиде шулда, тепреню заган журцен лаптакне, вадра врацен тарану стриме буля. Тет строительство ба коммунала гужалах министра Алексея Гришенко. Кашни дват калметр жендулеген чибече квижеде, и гибинде ширен мешулда, кожал хибиге хюля, улды деньгиде, Ватербус. Республика Гларен Вали, Александр Магарин, Игорь Зверев.